Cette émission est déconseillée aux moins de 18 ans. Eh, bonjour. Belle que tu sois belle, ce soir tu passes chez mon ding dong bell. Tchala, tchapala, tchapala, ref. Sorry, tu sais, des fois quand je suis stressé, je pète-pète. Mais tenez, mo manz dizef depi gramatin. Sa san pilon. Eh, attends. Non, il faut me dire si sa san pi, parce que je suis un petit peu self-conscious, parski mo manz enn dizef gate, me mo anvi kone si li gate, li pa gate. Li pa gate. Non, to kone, mo bizin zwe fran avek twa. Kan mwa mo trouv enn bann zoli kreatir qui ont été créées de la création, mo gagn feelings. Me lerla kan mo gagn feelings, mo pet-pete, mo rot-rote, mo transpir boukou. Eh, santi egeg, egeg, hein? Santi egeg, egeg? Non, pa eg. Ouais. To fer de frizon dan to seve. Non, parski to kone to seve drwat. Selman, li pa drwat enn zoli drwat, li drwat, koumadir, drwat. To konpran? E apre, fer bann ti pik-pik, koumadir, to kone lepok ti fer tektonik la, me ti fer seve pik-pik. Seve pik-pik koumsa, to bizin met delwil koko. Get mo seve, met delwil koko. Kan to met delwil koko, to pa'nn fer de frizon. Be kifer to seve koumsa? Non, mo pe dir sa pou tomem, to apre sarbon. Kan to pas inpe sarbon lor to ledan, li mwin zonn. Mo pe dir sa pou tomem, mwa, to pa kit mwa koumsa. Sharon, to kone kapav sponsorize sa lemision la? Ki to pe koze? Cette émission vous est présentée par bann produits ménagers de la marque X. Vre? Non, Sharon, nou pe explik bann anonser la kouma fer sa. Contactez-nous sur le 5 253 09 39. 5 253 09 39.